Dyle pawb yn Cymru cael cyfle i siarad Cymraeg fel fi. Gwibdaith drwy'r heniaeth. 2000 o flynyddoedd o hanes, mewn un adnodd. Cyfelin dogyn gŵr ynddi, o drym hyd awch. Beth dwi fel athrawes yn hoffi am y linell amser yw ei fod yn dechrau'r flwyddyn 1000 cyn Crist ac mae'n dod yr holl ffordd i fyny at nawr. The site itself is easy to navigate and the resources lend themselves to teaching learners of a range of ages and abilities. Hello, would you like to learn George Ezra Shotgun in Welsh in Cymraeg in less than a minute? Fel athrawes, mae'r adnodd yma yn ddefnyddio'r tu hwnt. Maen nhw'n helpu ni gynllunio drwy'r cwricwlwm, a mae fe'n draws cwricwlaidd hefyd. Os weithiau, chi ffili cyfleu popeth jyst trwy siarad ar lafar. Mae cael adnoddau fel yma ar flaenau yn bysedd yn rhad ac yn ddim, yn hollol amrysiadwy. Dewch ar daith gyda mwy o Stori'r Iaith, ar gael ar hwb, llwyfan dysgu Cymru gyfan.